bude tak akorát. Věk 7 let, první B. Táca už je dobře učit, táca už je dobře učit, táca už je dobře učit tělesné testy. Rim taka tumba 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 rim taka tumba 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 rim taka tumba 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 rim taka tumba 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 rim taka tumba tumba rim taka tumba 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 rim taka tumba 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 rim taka tumba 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 rim taka tumba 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 Počít, požijem si světa.